Andiamo. Sa mata sperrada. Ci segue. Andiamo. Sa giuntura. La Piras. Ecco il papu.